A. R., 2020-jıl, Qoskól 1, Shámshet aǵa shańaraǵı. Aytqanday, tupik kóshe. Kim? Kimseń sen? Assalawma áleykum. Urı edim ǵo. Ne deydi mınaw? Hey, uyalmaysań ba? Sendeylerdiń kesirinen ne bolıp atırǵanın bileseń ba? Hey, sen bir televizor degen nárse kóreseń ba? Keshiresiz, aǵa. Qanday tárbiyasız, energetikasız, estetikasız urısań sen, ya? Ne qıppan, aǵa? Ne qıppan deydi ǵo. Betińdegi maska qayaqta, qolıńdaǵı pershatkań qayaqta? Sóytip júre me adam degen, á? Qalıp qoyǵan ma, aǵa? Óytip júrme ekinshi. Má pershatkań, má maskań taǵıp al. Adamdı ǵana ayırsań. Usındaylardıń kesirinen virus degen tarqap atır. Ещё urlıqqa tústim dep qoyadı. Urlıqqa? I don't know what you heard about me, but if